Bwtang na ke koyek bai kita bwtwma, gotona kaina bai ta mokoi moktema. My God! Wow! Nini msingo spano bodi ke gan chari khrari mi. Msang na ke kolik balik khitang budul mak ma budul budul. No se khrane bodi ke chari khrari mo. Juta bari ma je khoto chate. खत्म। Bye bye, tata, good bye, गया। Se bro phi, Kedar Khan, Anupam Kher, Shakti Kapoor songba brwi romphre nai degree pai pai ma rosle. Bono raper hin sabo tom jol jagba bo. Na ur ko rape khaino na raper hin diba, na rapist hin kamo. Rapist ya, raper se. Nwng government job khenai kheya tino direct kok saste ang nini bor nomona bai tongmai siya nwng bai. Government job? Asa gari manani. Bui BA MA pass khe lobo tali bisu khai sudu se. Chakri mai ang bo 10 fail se. Tongsa, tom nong re bera pai. Ga? Durga Puja ri me na silai me na kabo. ये लोग कहाँ से आते हैं ये? Bo. Ngo tamo sana ba? Tamo kap do jing be. Sana ring ada. Mama, mama, mama. Hai. अरे कहना क्या चाहते हो? Ma thitha khai de. O kwpa. Miya sari go se bo jona kapsa nungwi nogo thalai mani. Buhur ading thangkhe. Tuya, tuya, ma tuya, bui je tubu bui. Ang le tomo hwno, langra runglai bwrwi sitra phano twi kharnai. Oh. Ya binti gona klok klok khe nai simi, ma pa siya khe ta sadi ra. Ang ba exam phuru se ste ste khe mehendi din khe suite nang oro no. Arpho se bo master bai mai ye fail wng khok tha. नहीं, झूठ बोल रहा है। Tamo a, no tamo be mai se phani sunga. Wala kosom. Oh, suna kaya mula sa Durga Puja ni sela sitra hne. Oh, bulai na apa se? Ani apa? Amni boyfriend chengna ble. मारो। नहीं, ये मजाक हो रहा है, एक सेकंड यार, मजाक हो रहा है। Oh, bini boyfriend. Amo bini boyfriend no ble. Ha? Kubui diba nwng bini boyfriend? Bobo boyfriend, gabo girlfriend. Chung dati no kaijaknai tabuk. रुको जरा, सबर। Oh my God. Nwng bo salo sa chakri makhai kaijaknai hinoi ang bo interview ri tong ble. Nini bo interview no koidin naising tongnai ang. Aso handsome and government job wala no se mai tong hingke nono ma dorkar ang. Khwkana ka government job, nwng hai unemployed. Kone arne? Bwsa mani government chwla bura phano bwrwi naithok mani ekdom right.